Photographer ikaw. Pila na kanggan mo to? Kuwan mo ang tulak. Awn in tulak.